คุณมองเห็นสีม่วงยามที่คุณได้กลิ่นมะลิหรือเปล่าหรือเห็นละอองสีเงินฟุ้งไปในอากาศเมื่อได้ยินเสียงลมหายใจของนักร้องคนโปรดหรือยามก้าวเท้าข้ามถนนแล้วมีรถสักคันกระหน่ำแตรใส่คุณไม่ยั้งแทนที่จะมองเห็นอันตรายเฉกเช่นคนอื่นคุณกลับถูกจู่โจมด้วยสีส้มคุณมองไม่เห็นอะไรนอกจากสีส้มอันน่าสะพรึงได้แต่ยืนทื่ออยู่กลางถนนประหนึ่งคนตาบอดฉันเป็นแหละและในวัยเยาว์จนเมื่อไม่นานมานี้ฉันไม่เคยเจอใครที่เป็นเหมือนฉันเลยการรับรู้ของฉันเป็นแบบนั้นประสาทสัมผัสแตะมือกันเหมือนวิ่งผลัดเรื่องปกติแสงแปลกแยกของฉันทำให้คนรอบข้างมองว่าประหลาดหรือแม้แต่คนใกล้ตัวที่สุดยังพูดว่าช่วยเป็นปกติหน่อยได้ไหมคำถามนั้นทำให้ฉันกลัวแม้แต่คนที่สนิทใจที่สุดยังยอมรับสิ่งที่ฉันเป็นไม่ได้ฉันจึงบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้ต่างจากใครพยายามกลมกลืนโดยปฏิเสธตัวเองมาตลอด26 ปีแม้จะปฏิเสธเพียงใดสมองก็ยังรับรู้โลกในแง่มุมที่ต่างออกไปอยู่ดีฉันฝังความแปลกประหลาดที่ไม่พึงปรารถนาไว้ใต้ดินลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนตัวฉันที่โผล่ขึ้นมาให้ใครอื่นได้เห็นนั้นเป็นเพียงต้นไม้ที่แคระแกรนโลกของพวกเขาช่างเย้ายวนและไม่หงอยเหงาคนทั่วไปสามารถชี้ให้เพื่อนดูหมู่เมฆบนท้องฟ้าแต่ฉันไม่อาจบอกเล่าถึงสีฟ้าอันงดงามของกลิ่นฟอร์มาลีนใหม่ๆให้ใครฟังได้อย่างเป็นธรรมชาติมองยามแห่งการฝืนตนและปิดปากเงียบเล่นงานฉันจนเหนื่อยล้าเหมือนเดินอยู่กลางหิมะที่ตกพรำทิวทัศน์เบื้องหน้าขาวโพลนความโดดเดี่ยวที่มิอาจเอื้อนมีอยู่จริงความกังวลว่าตัวเองมีอะไรผิดแผกก็มีอยู่จริงฉันเก็บงำความกลัวและเกลียดสิ่งที่ตัวเองเป็นจนได้รู้จักคำว่า neurodiversity ความหลากหลายทางระบบประสาทในยามเย็นวันอาทิตย์ที่ห้อมล้อมไปด้วยหมู่มิตรที่ช่วยพยุงฉันแต่นั่นก็เป็นเรื่องราวหลังจากการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต Do you see purple in the scent of jasmine? Do you see silvery glitters in the air when your favorite singer breathes through a microphone? Is crossing the street one of the most perilous activities in your daily life because car horns blind your entire world in saturated orange, leaving you standing helplessly in traffic? I have experienced all of these. From my youth until recently, I had never met anyone like me. Until I was 26, I did not know why I am different, why I can see what others could not. All these times, I was surrounded by people who considered me, at best, strange, or more commonly, insane. Even those who are closest to my heart often ask, could you try your best to be more normal? This question shook me to the core. Even people who are closest to me could not accept what I am. I had no choice but to suppress the part of me that others find alienating. Slowly finding my way to blend in. Which shades of greens are also seen by others? Even so, no matter how much I deny it, the brain still perceives the world in a different light. With this fear,
I buried this unwelcome self as deeply as I could. Inevitably, the part of me that rose above the ground for others to see is a hollow and withering one. As an outsider, the typical world is so temptingly lively. Others can chat leisurely with friends how beautiful clouds in the skies are. But I can't talk authentically about how vivid the blue that I can see when I smell the formaldehyde. The endless self-censoring depletes my soul. It's like I'm walking through an endless snowstorm. Unspoken loneliness exists. The worry that something is wrong with me is real. I carried with me this fear and loathing of my own existence until one Sunday evening when I came across the concept of neurodiversity from a neuroscientist friend. And with other open-minded circles of friends from the Sunday gathering who accepted and supported me for who I really am. This is the biggest turning point in my life. หลังจากอดกลั้นมานานกับคำถามที่ว่าช่วยเป็นคนปกติหน่อยได้ไหมไม่ได้ใจของฉันตะโกนดังลั่นแต่ก็ยังพยักหน้ายิ้มแย้เพื่อให้ผู้ถามพอใจฉันตระหนักชัดในตอนนั้นว่าทนปฏิเสธตัวเองต่อไปไม่ไหวแล้วแม้ไม่รู้ว่าจะจัดการกับชีวิตต่อไปอย่างไรแต่ฉันก็ยังตอบเช่นนี้ในใจด้วยเสียงอันหนักแน่นอาจารย์ที่ฉันเคารพรักเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเขาเล่าให้ฉันฟังว่าเจอไอศกรีมร้านหนึ่งมีรสให้เลือกเกือบ200รสฉันหูผึ่งตาวาวด้วยความสงสัยใคร่รู้ตระหนักได้ว่าโลกของฉันทั้งเล็กทั้งแคบบางทีการออกไปสู่โลกกว้างอาจทำให้ฉันได้พบคำตอบ I have stayed quiet for a very long time on the thorny question of, could you please do your best to be normal? No, I can't. My inner voice was loud and clear, but all I could do was nodding with a forced smile, hoping to satisfy the other party. I truly realized clearly that I could no longer deny myself. Even though I don't know how to deal with my own life, I still answered this in my heart in a firm voice. Coincidentally, a mentor whom I held much love and respect was freshly returned from abroad around that time. He told me of an ice cream shop in Italy with 200 flavors of ice cream. This made me realize that my world was small and narrow. Perhaps going out into the world will give me the answer I have been seeking for a long time. ยามฉันไปถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ทุกอย่างที่นั่นดูพิศวงและชวนหวาดหวั่นไปพร้อมๆกันฉันดิ้นรนในสภาพแวดล้อมใหม่ฉันไม่อยากบอกเรื่องราวของตัวเองเพราะไม่ต้องการเป็นตัวประหลาดในสายตาใครฉันวาดรูปตลอดเวลาวาดไม่ยั้งวาดทุกเรื่องราวที่ทิ่มแทงอยู่ในอกอย่างเอาเป็นเอาตายใช้มือทั้งสองและคู่กันตะกุยผ่านความมืดมิด At the first moment I arrived in the Netherlands, everything was fascinating and frightening at the same time. I was struggling both in my mind and my new surroundings. I don't want to tell a story to anyone there. I wished to avoid being judged by others.
in the same way that has always been. In that time, I poured every sharp piece that pierced in my heart out through lines from my brush. I drew relentlessly. I drew desperately. I used both of my hands and my favorite brush to scratch through the darkness. ทุกวันอาทิตย์พวกเราในวัย20จะมานั่งล้อมวงทานอาหารกันคุยกันตั้งแต่เรื่องเพศวิถีวัฒนธรรมจากแต่ละที่ฮาร์ดคอร์จนถึงขั้นไปเก็บมะเขือเทศจากถังขยะของเพื่อนบ้านมาทำซุปเพราะไม่ต้องการให้เกิดของเหลือหนึ่งในบทสนทนาที่พูดถึงบ่อยที่สุดก็คือการรับรู้ของคนพวกเรา6 คนจ้องมองแอปเปิล1 ผลบนโต๊ะคำถามยอดฮิตคือในห้องนี้มีแอปเปิลกี่ผลกันแน่เราควรจะนับแอปเปิลที่อยู่ในหัวพวกเราด้วยไหมและแอปเปิลนั้นเป็นสีแดงหรือไม่สีแดงของแต่ละคนเหมือนกันหรือไม่ตอนแรกฉันไม่อินเลยเพียงอยู่ตรงนั้นเพื่อฆ่าเวลาจนมีเพื่อนที่เรียนเรื่องประสาทวิทยามาพูดเรื่องอาการซินเนสเทียและอื่นๆที่ฉันเป็นพอดีจึงเพิ่งทราบว่าตัวเองไม่ได้เพี้ยนปมด้อยไม่มีอยู่จริงแค่คิดว่ามีไปเองฉันอยากให้คุณรู้จักเพื่อนๆของฉันจึงบอกเล่าผ่านสีที่ฉันเห็นยามฉันเอ่ยนามของพวกเขาด้วยความคิดถึงพวกเขาได้เคยช่วยชีวิตฉันไว้ Every Sunday, we who are in our 20s sat around and ate together. After the meal, we talk about cultural differences, sexualities, feminism, hopes and dreams. As usual, one of us grabbed tomatoes from their neighbor's trash and made soup from them to share because she didn't like to see good food go waste. The most talked about subject at the Sunday gatherings were perception, existence, and realities. 6 of us stared at a red apple on a low table. How many apples are there exactly? Should we have counted the apples in our head as well? 1, 6, 12? Were these apples red? Was everyone's red the same? At first, I wasn't really into these philosophical exercises. A good pastime, perhaps. Until one day, I met a student who studied neuroscience. He mentioned synesthesia and other conditions that are oddly familiar. Right there, I realized for the first time that there is a name for what my brain is. I'm not defective. There are no defects. The brain I was born is just different. I wish you have a glimpse of who they are. Hence, I translate them into colors I saw when I pronounced their name. Once they all saved my life. การที่รู้ตัวว่าไม่ได้เพี้ยนเป็นเหมือนยาทิพย์ฉันที่สะกดกั้นสิ่งที่ตัวเองเป็นไว้ในอกมาชั่วชีวิตถึงเวลาแล้วที่จะอยู่อย่างซื่อตรงกับตัวเองฉันไม่ได้ผิดที่ไม่เหมือนคนอื่นพอคิดได้แล้วฉันจึงมองลึกลงไปและทำความเข้าใจเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติของฉันเองเหมือนกับเรามองเห็นต้นไม้ท้องฟ้า
และก้อนเมฆโลกของฉันต่างออกไปนิดหน่อยมาสิฉันจะเล่าให้คุณฟัง Knowing that I was not crazy is the best remedy for this bitterness. I had suppressed myself as much as I could all my life. It's time to be true to myself. It was not wrong to be different from others. It was not an inferiority. It was not a defect. I looked deeper and understood that it was my nature. Like the way we see a tree, sky, and clouds. But my world is just slightly different. Come on in. Let me show you. ฤดูหนาวผ่านไปแล้ว ฉันได้เรียนรู้ว่าหากสามารถอบกอดตัวเองโดยไร้เงื่อนไขบานประตูที่ปิดตายก็จะเปิดออก ตอนที่ฉันวาดรูปนี้เป็นตอนที่ฉันผ่านพ้นฤดูหนาวแรกในยุโรปอากาศเย็นเฉียบติด-10 องศาฟากฟ้าหม่นทึมต้นไม้ไร้ใบอยู่5 เดือนฉันไม่คุ้นชินอากาศใส่เสื้อผ้าอย่างไรก็ยังหนาวเพราะไม่เข้าใจหลักการซ้ำร้ายโรคเก่าวัยเยาว์กำเริบนอนสมอยู่ทั้งเดือนตอนเดือนมีนาคมมาถึงยามที่เห็นดอกเชอร์รี่บานที่ซอกตึกฉันถึงกับร้องไห้ออกมาเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงรักฤดูใบไม้ผลิเพราะผ่านความเหน็บหนาวมาด้วยกันถึงได้ตระหนักว่ามันสวยงามเพียงใดรูปนี้เป็นผลงานสีอะคริลิกรุ่นแรกๆของฉันจะเห็นว่ามีสีพาสเทลช่วยเหลืออุ้มชูเพราะตอนนั้นยังคงฝีแปรงได้ไม่ดีคุณจะเห็นใบหน้าสีดำก้มลงสู่เบื้องล่างท่าทางเหนื่อยล้าพร้อมหลับไหลรอบใบหน้านั้นเป็นมวลอากาศหนาวสายลมอื้ออึงนี่คือตัวแทนของฤดูหนาวของฟ้าหม่นทะมึนของสายฝนพรำกระซิบเสียงแผ่วเรียกหาผู้ที่หลับไหลใต้พื้นดินได้เวลาแล้วจงตื่นขึ้นเถิดใบหน้าที่เงยขึ้นเป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ผลิแม้ขอบหน้าที่โผล่พ้นจากพื้นจะเคลือบไปด้วยความเย็นและเยือกแต่สีหน้าไม่นำพากับอากาศลมหายใจอุ่นปรูออกมาเป็นควันขาวคลอเคลียด้วยมวลพฤกษาที่กำลังจะตื่นขึ้นใต้ผืนดินเริ่มมีความเขียวขจีรอเวลาอยู่ใต้เกล็ดน้ำแข็งต้นอ่อนอย่างรากเริ่มดันตัวขึ้นจะว่าไปก็คล้ายกับตัวฉันเอง The arrival of spring. I have learned that if I can embrace myself unconditionally, the door that is closed will open. After accepting how different I am, I dare more to talk about my artworks without feeling that they're not as good as in the past. Some artworks may have flaws or errors, but these are parts of them. When I painted this painting, my first winter in Europe was coming to an end. My first winter was tough. It was a month of bitter coldness, gloomy sky, and 5 months of leafless trees. I was not used to this weather at all.
I didn't yet understand how to layer my dress properly. So no matter how many jackets, I still felt cold to the bone, looking like a fluffy pigeon, hopelessly trying to stay warm in the snow. Even worse, my childhood asthma came back. I relapsed and couldn't do anything for the whole month. In March, I saw blooming cherry blossoms at the corner of the building. There I burst into tears. Now I understand why people love spring. Because we've been through the tough cold winter together, we realized how beautiful spring is. This is one of my early acrylic paintings. You might see that I use a lot of pastels to support my lacking skill to control a brush. In this painting, the black face is bowing downward, looking tired and almost asleep. Around its face is a mass of cold air and tumultuous wind. This is the winter of the gloomy sky and the pouring rain, whispering to those who sleep beneath the earth. This is the time. Please wake up. The face that rises represents spring. Even the age of the face that has risen from the ground is coated in frozen dew. But its expression does not show any distress from the cold weather. Its warm breath is white in the air. It is surrounded by some waking up flora. There is greenery waiting under ice crystals. The root saplings begin to push itself up. This is where I see myself.